Evoco la poesía, diosa de la retórica. Con este humilde ramo de versos al mundo ofrendo. Pero nadie parece oír el grito de mi alma afónica. Me hacéis sentir incomprendido, pero os comprendo. Arrastro el rostro y busto, mustios, no hay Dios, ni tan siquiera el tiempo es justo. Pero de entre el dolor me yergo con las alas rotas, porque palabras y notas esconden bellezas ignotas. Si así mi verso penetre tu pecho sin rozarlo hasta llegar al alma, igual que traspasa el cristal la luz del alba. Comparte tus lágrimas, tú que nunca expresas, que lloras hacia adentro, tú avaro de tristezas. Sal, gota de sal, de la cárcel de esos ojos y no permitas que la sombra vuelva a entrar por sus rejas. A lo largo del camino fui recolectando palabras. De los jardines del tiempo arranqué las más bellas y raras. Algunas vinieron solas a mí en blancas noches sin luna, como ángeles batiendo sus tácitas alas. Pero a otras como a perlas me sumergí a buscarlas y casi me ahogo en la turbia y profunda tristeza de mi alma. ¿Para qué entregarse al arte? ¿Para después de polvo ser luz para los que aún son carne? ¿O es tal vez mi alma que, aterrada por la muerte, se aprovecha de mi cuerpo para perpetuarse? ¿Pero qué son estos tristes trinos que yo rimo? ¿Acaso ignotos himnos que el tiempo hará dignos? ¿O tan solo frágiles signos que borran los siglos? Inútil designio cuando se apague el dios ígneo. ¡Qué necia vanidad la del genio, que en un mundo a punto de extinguirse sueña con ser eterno!